Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 5 ciq kèní 13 ciq vdùng taqkèní íe. Cèrdu dvzømshú pè dvbā nò we. Yesu nø Kapernaum mvrìng svng gong ráì mèpvng, cèryá upshú du tiq pè ang yv́ng dì ráì nø, dvbvnglv́m yadø røtnímshìe. Vkàngpèá, ngà dvzømshú nø hí wv̄r vzø̀mshì weí chø̀mø vyv́lshì nø rvngtì zàe wae. Wekvt Yesuí ang svng, ngà døngrang nø ang svng dvbānlv́m íe a lòe. Iwe cèryá upshú du pèí vtà ngò nø, Vkàngpèá, ngà chø̀m svng nà gònglv́m nø ngà màpǿng, nàí kà tiqkàcè shǿn dv̀ng èwàò weí ang dvzømshú pè nø bānv̄me. Kadø íe wani, ngà gø vsvng vmíng lv̀mpv̄ngø vl we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀mpv̄ng gø cècè v̄le. Ngàí yapè svng èdi v̄lònøng nø ang div̄me. Kupè svng èdi ra v̄lònøng gø ang di rae. Vrá ngà vshuq svng yalòng èwàò v̄lònøng gø angí wàòe a lòe. Yesuí yakà tá bǿà kvt vtiq lóngì nø ang mèpvng cà nò rì kaq ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq dv́ng yadv́ngte kv́mnøt te we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̀ng dá rò. Ngàí rá v̄la nìni, nv̀mshv̄r nv̀mløp kèní vsvng mvme di ra nø, muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yakuó tiqdø v́m bóy taq nv́m rung lunge. Iwe móngdàn vpvtlv́m angcǿ angcè írì mv̀ng nø vtv́nglap cíngcíng dø vdùng svng kùr bǿòe. Weyv́ngø rvyù nø shà vjitshì we dvchǿng í longe a lòe. Wekvt Yesuí cèryá upshú du pè svng èlōv̄m, nà èkv́m dø tiqdvchá nà dvpvt leq íā daq a lòe. Dvzømshú pè nø wela ngí ni zøma mì, Piter angnì mè dvbā nò we. Yesu nø Piter chø̀m svng tuq ráì kvt Piter angnì mè nø gvzà vkatshì weí zā nø vyv́lshì we svng Yesuí yv̀ng bǿà. Wekvt Yesuí we mèwv̄r svng zø̀m bǿà nìnø ang góng vkatshì lòng zøma mì nø kūngshì lú ngì weí Yesu svng dvzø mòe. Dørø̀m høqa nà dvgvp vsvng rìí nø cángí dvrū vsvng mvme Yesu yv́ng shvraq nà, angí kà tiqkà í wa cángrì svng lù ngò nø zā vsvng shvngbe kaq gø dvbā nòe. Yalòng nø kàshvtutshú Isaya taqkèní nøngmaq dvcín zøt nà rì nø angí èlúāì nø nøngmaq záyv̀ng gø angí ni èríā bǿshà wa shø̀n yà ngà kà dvhø̄ mò we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng lelúnnøng.